Dikenga dia nsoku ku monji ndisanka dia bana ba bantu. Dikenga dia mwene mibalelu ndisanka dia bashomere ne twafuanyanganyi nabu. Dikenga dia mukaji musela ku lubanza ne bana ndisanka dia ndumba mu hotele. Dikenga dia mwana mwena Kasai ndisanka dia bukwa bisamba. Dikenga dia Kerezere mu dijimba ndisanka dia batrafiquant mu comptoir. Binsonji bia bena misambu mu kuimba lelu ndisanka dia bapastere. Disama dindi nadi biuma mbinjika ku bianza bunkumba bana mbantombokele kumbelu ndisanka dia baloji mu tshianda ne yeye ki mwanji kukenga. Dikoba ku dikoba muntu ne atula bionso bidi nabi bua kusungila moyo wenu. Mao tuyaku tuela kasala tuela kasala. Imana itunuambila bama munu batatu lelu ni baba kunjula chinji mundu baba kumba mbakaje mulwendu mutuli basomba mwaku basomba baba munya katubuli tareje mwaku yigile nenu balumyana ni bakajana lelu ni baba kujinga chintu chini baba kumana kunu kumasango akabadi wakazadi tuya kumungamba kutata bene bilombe kutuli baba kumana benyi lelu benyi baba bayigile netu toto katoa banji kumana bana betu aya baba baba bene mupongo baba mwakushifa abantu kumana kadi balelu aba baba bayigile netu bana batuli balela bikale bakalenga bali baba afele moyo mulenga mwakwakule netu kadi itaba itunuambila uri mwene kasanyi mwene chilanda mutombo waba chilanda mushibuka somba talala wamba kusomba lwambita mwene kubuya ndi kubikile mukalenga lwambile mwene kambala wa mwene nzenze wabelela nzenze kumyela uri mwanga tabukalenga bendo chabu mukalenga bani kubikile mukajaba wakumpala kabuka bokumujinga mukola mwene chimungu ubo musele mujinga bo mwikala wakumyabi mwene lungu wakwa mukaya wasende ubo musele wa chimungu ekusala ni mwaka ni makalanga mukalanga ndi mubone belelu kusomba neba mbomo akuyikile neba mutombo waba chilanda mema ngende ni mwene kasa ngende ni mwene chilanda ngadi ngende ni mwene mulombu mukalanga sindi mwane ni watatu ni mukwabilondonda mukwachibaka bana babu mbayi wakayo mwene chika beri bangamba lelo kwene mwakutete chilombu kuimwakubikila lelo kwene mwakubikila mwene mwambo wa chifoyu ubikila musa bantu babula chilombu dile denda mbabenga mwakwakula lelo ndika bamwakwakula nenu bali myana kabumema mubonenu kulwendu lelo kacha bufuku bwache chimwi bokulenga chintu mukana mwanya mungu chila bufuku Le vieux Mulubo. David ade bintu bibula mema ngamba sibema ndi kwetu ndi mwana butwa muntu mujima mukulu wakwilyanjila kwilyanjila kwele chodu kamanyi manyi mukulu ambasu yonse bugodu butumba dilenga mwana butwa muntu mujima kamema mbe kwetu nganyi wantumbisha bilondo kayo omwana chika mukwachibaka bada babo mema busanga na kwetu bawabamba bishimamu mukakanyinda twasedianganye lelo dibe dituyila kabunda bwalu baba kwata kuvungu banenda mwele kumonje kutapa lubali kumwele tele chaisi bena kasa bosi lubele chilanda dotuku yesu kuvula chimbuke kushangoma wetu tuli beshelelu kubene muya ekutaba ukabengoni muyo wabakazadi tuli bamana lubali mulonga bana betu ebaba kutapa ni mwambakazela totukushangoma wetu wekutumbisha bene muya cheri bokuya kubusonga ninyaka mwana ngoma ngoma tuyila kashangoma fashi libe lyakwachubuka vungu nenda mwele kumonje kutapa lubali kumwela mukwakanyinda toto kubakuselangalelelu kutapa bungulu bamunya kwamane mukwakanyinda twasalianganyi muntu kene mwakusela kuchisaba uya kuchisama muyakanyanga bintu vyengene twekuselangana kwetu tuyakamona ngoma wetu Lwa tuselanga naye tuselanga naye totunga yetu baluba. kumona ngoma wetu twila kashenene kubele muya diba dyatapibwa mulubadi bakwata kafungu banenda mwele kumonje kutapa lubali kumwele kususakaje mwamuntu mema ngamba ni dina diba diba dimba muno nako kabengo ndi muya wabakazadi wachibweta limambakazela mema sindi mukwabilondonda sindi mbikile mwene kasa kubikila lumwene chilanda kubikila lumwene mulombu chilanda ngabo wako mundi nkubikila bana betu aya twabukidisanga kunoku matunga atuli benda bunyi butatu kukenga ni mudimu mwinewo mamu waya mamu kupanga chakulya ilonga mbiye twabukusoma kunoku babwivi ekuye bakaka babene chanda kutaho balima munowo mumunya ibe utotu kukenga kana kulala kumulitu munowo mukutonda totu kulala mikoli butafashi kutubafashe mumulunguyi katwima kumana mungamba tukali tumvwila kulumu batwamarinda ifambenu yakachikadimini mamu ayaya mamu mani bina baba kali bashinga chilombo udi wenda nishinga mumunya. lukasa tuovamena kubengangana nenda. Mbua mbenga mua kumuela mu dina bana betu nansha yeye muine muikale apa mulongu. Tuomana kubengangana nende diba dia kuatshibuka vungu diwa batapa lubadi kumuele bana betu tshiala mua kumonangana tshivua mua kuselangana nenda. Tuetu kuvua kuselangana buonso buetu bunguakanyinda. Tuetu kuselangana muena kabukala kusela imuele bilenga mamu waya mamu muena kasa kusela imuele tshilanda e kusela idibuele mulombu tuetu kuvua kuselangana lelu katuyi mua kumanya tshilumbu dikubikila nuambilayi bana betu wayaya ndayi nuambila muena muluma nyanda tshalumbo yayi wa miele ne kasuabanga ne mbanga muena mulaja. Mulumbu wa tshibonyi nkubikila kuene mumbua. Meme kubikila nanku mamu waya mamu tangilayi se mulumbu wa tshimoji. Mamu Josephine Kapinga. Numuambile nubonenda tambua binji wa bakabombu wa mukulu wa muvuala mu mpanda meme kubikila nanku. Hey, Jim Kalanda wetu. Kabasela ngongolo wa bamwena tshilanda mbakubikili mamu ngongolo wa tshimpangila. Dinosaur. Wa bamwena kabombu kabombu wa kubibala mashinda wa kwabela wa ndaya. Dinosaur. Mulumbu wa tshibotangila ku mundi ngakula mamu kabamba wa tshiambu aya mwene anyoka mwene tshula mwene mushinga lwa banyama kalenga kabamba lelu mwa banyama kalenga tudi bamona mavula Hey, mukakanjinga ni kushingakana nyoka ni kushingakana mu byombu mulaja bemba kukubikila kwene mumbo mulaja wa kulubi katuya kwenu nganji kwa kulubi bana betu ayaya mamu ndi mumona bwalu meme kuba kunyanga lwendo lweni muba kunyanga kuno kuchanana ngala wakasha mwena mwamba ngamba mwakubikila mamu mwamba chitomba mamu ndi bari andali mwene mwamba kula yaibele muchanda nindi mwikala kumuvongo chena mwakunufa mbombu wanyi mukenga nendo manga bikola mwamba chitoma mukaja chiboinekeleka mulunda mbala mukadi mwena mwambu wa mulwenza mwakadi makamba imuchikanana mwabwali chibangu muchitamba mulimo kwasangulungu meme kutangila bena kwetu kwali kusabunyi bombenga mwakubakibo kuntoka bene mwakunsele mamu mukwakanyita twaselianganyi twaselianganyi lelo Kakuchabu, Hey. Mamu Astrid. Yibili twamunu kafungu ekumala lubadi eufashi ekulowo kabe ngongolo ekutafela muya wa bakazadi twotukushiya ngoma fashi ngekutumisha bene muya nditwa ngoma wakazadi kazadi kayimwikala mwene muya. Hey, mugwabilondawandaya mugwachibaka bana babo kutafaka bengoni muya wa bakazadi kutafa wachibweta kutafa nimwambakazeyela kati fanimvuluka nangu mugwala kusakena mwakunselela kena mwakunselela bana betu ayaya ninya kamwana ngoma wetu nyela kashiya ngoma hanshi. Hey, uli mugwadishi wa mali bakwala mwana mundi kutendelela kumubo ilunganyi. Hey. Mutu bamudanjira kumpala singoye kalonje wabadanjira kubyeka ni chintu kubyanza kalonje mwene lungu wakwa mukaya wansenda mukwadishi wambali mukwale mukwachimuna wandiri nje kubikila kwene mumbo kalonje wambutukanga aitubili kakuna nikakuvoa bibelu kangafuba lonje lwakumyabi kakwabu ngafuma kuchibombo. Oh, Adele Yombo Mama Lula. Ambasa kalonje ngoyi meme kutangile si ngoyi kalonje meme kumwana ngoyi vanshi tangile sikalonje ngoyi bambulani musheta ukadi pabuivi badi bahamba bakajana kalulenyi kalonji kalonji mukwala kubukalenga numulenyi bana betu tufingana nungwewu nediboko katuyimwa kulenga pabuivi. Hey, meme kutangile nyakwetu kumbumba kunyinga mba kunyanga lwendu nyakwetu kwetu kudi baluma sanzu sanzu banga baluma bombo banga bakwabu nedikanda banga bayini mvubini wa munda. Hey, bakajana moyo wa munda kusama mvuluka kundi mufuma tena mufuma buivi ndi wakuleka lowakulefa mwenda matunga bana betu ayaya ndi muselele kumweka muselele kulwebo tshele muselele fa buivi kumana muchoko ni mupemba meme kutangile mumpenda mokwakule nenda. Eh, chimwakule kuchena katanga mukana mudi mumonemo. Hey, bakajana mubili uli unzakala. Hey. Hey. Vuluka matunga mwenda mundi mudeni mumva ngenda ndala mamu waya mamu meme kubenga mwakwenda bundumba. Hey. Lelo mbabu kungenda lelo balaba bamalitangila indumba lelo bali bamwela muchamu mbangambula mumashinyi Hey. bali bali mababa lelo benderanyi mulonga muchamu. Hey. Hey, bakajana. Kakuiba mamu bali bakusumbila mamu mapiesa bila. Muli muba mwene mubana betu waya chilamba kabambi kadi mukelo akumpa bukwele mulwesu Hey, Zambi kabele wa- kakwire mungana mwene. Utwala ngumala batwakula nabu. Ai, Sandra Beya, Sandra Beya. Udi nawu lekelayi moyo awu. Ah. Lekelayi moyo awu bualu buobu bunanga tshilombu lekelayi moyo awu badi ne moyo mutoka ne bamona lundakaza adi diba diafika yi diba diafika yi kadi badi bikala ku mufongo nono keba mua kujana tshilombu wataisi muntu awu bana betu aya nusa muntu awu lelu. Ai, Mwambi Marcel Nkongolo. Eh. Bintu bya nungu eyo. Meme ngende nenu ilunga biya nanyi nenu matunga kayamba ashala nasha bikala ku Tshinsansa. Ai, Norbert Luzao ku Tshinsansa. José Mpanda Kabangu. Ai. Badi shinga ilunda kazadi kachabucha. Eh. Fwafa nungu ewu. To kwenu foto. Kwenu foto. Anu sanka useka. Ah. Wadishi wa malu makola mwena mbuyi wakwa chitengo. Bakwadishi Bet M nujigwei. Beti nujigwei. Mwambuyi. Bakwadishi bei. Kila mwena ntambo wa binjo wabaka bombo wa mukulu. Pauline Mushinga ngena mwabe wine. Wa kumyabi, eh? Niyakamala kuchinchangu nambila kabamba ubwila kufila ngoma lelu ekuba yamwe ni ng'ombe milonga. Ai, mwena mbuyi wakwansubula balanda bamwambila babo nende kadombo anyo wabakazaji mchinga banu bonenda bana bategeta bali bambingila bali bumva nango bangele chibingu bali bamba bukula kavya wakulakula ching'eng'enyi chinchambamba ifenda toto twagula mfolansa ye wili wakula bintu kai kabene bakutereja bwalubila bali batereja mfolansa kutereja bwa mudingala muchisaudi chilipo mwakwakula nachi mwakumbo mumbo fanyumbo mwakula mamwanye chene mwikala sichilengulengu sendi mwikala muntu mujima ndimulela bantu bajima belengela munu die mudie kumi Eh. jabeluma dindi nadie Eh. chene mulemba kana mamu abelela mamu Kwena mulemba kana akadingenda mawanye. byanza mamwanye nono kumala sinchilengulengu yeyi mwana wabelumewo mwana wabelumewo simamu wayaya mamu ndimva kujula chishi Ei, Nzambi wanyi bana betu bintu ebi kabe binwambile kokumalo ai. Meme ngenda ni moyi mukwale amba ngenda pamba ngenda ni moyi mukwale ngambe ni meme nimbali kama na munzubu wa chilombu. Wewe ujumona chilombu, chilombu ndakakali ndikumona. libe lyafika iyi wa mudinchacha wa mulumpembe lupunga malumbela mpato wa ngoya mwene chifani mwene kande lumbela kalonja ngandu kanyinda tambo libombyang'anyi kabango mwene nkambo mamu aya mamu babikile si baba kutula mwaba umulongo bambilanga nandayi nwambila lembelembe nwambila lonji chibamba akatumbisha muleba gunsha abikila mulebe lelu mulebe kene mwakwasa nzubu mukafumba nasho mukadi chisuku nasho mukadi muditu muleba kashizubu mukafumba mwaba ngwalondaka zadi diba lyafike yi wasanzubu yamangenda diba lyafike yi ekwasa bumuka fumba ni baba kulenga je musogodi mufwewu mwana wa beluma udi netu mwana wa beluma udi netu nutusangana netukumona netukumanyanyi wa bena mwamba eyi mamwebo wa kumakumbi akudi bwigila mwenye chilungu wa kumakumbi mulela mwanenda mulela lundaka zadi eyi chilombu ufuma mukalasa mamwenda udi wamani tatwaba di ukubikila muntu bwe mukatu yako akaku tatwenda udi umwamba mwana intuma diboku diaba diabaluma waji kunjula kumuto nshinguni mutombi mara kunema bujitu lenu abukunshe musulu wa mayi ufwekele munshi me musomba ava mutwa kaka chike nchundi baso kungenza nelo mwana wa balumewo wewe udi mwikala mwene chandoke bamwakumfila. Ah, twasakidila kakuwanyeu ntumuso kusekesha bantu bikola kadi tshena nkantu to. Ah, ma umusunsuka yonsu kaichilamba ba mamu Rebeka Mwika kela mama eu aita na pièce itanu ya bilamba ni bitambala ni bisabata aseka koku bibienza disanga dia bunyi bintu ebi Nzambi wanyi Simon Piana wa Mbombo wambanyi chola bela koko kasala ntunga mulongo bela koko kasala numvo kukwetu njimanya nutusomba chisumbu mwabao nundonda ni bamao ayayaya kabasela Sylvain bintu mbita bintu byonso bya mangala en français bintu tunoezabi uyu mweze bijimu binga kuyumva kasalaka to. Kananga ne Mbujimayi tudi tshintu tshimue. Tudi bafuma ku Nsanga Lubangu kua Muloho Kasongo ku bulaba bua Katanga muaba udi dijiba dia Kasala. Tetu kuya kuneku kuasa muaba utudi eu aba bahita benda baya. Kananga kusanga kusangana mu tshikapa amu nusana bena Kalambayi, nusana bena Nshimba, nusana bakua Kalonji. Tudi bantu bamue, lekelayi buena ne buku butushihanyame bikole. Hadi musue ne bakuleje misoko yonso ya ku Kananga, tuma kantu, bikile Frank Tshiolo, badi bakuleja. Hadi musue ne bakuleje misoko yonso ya ku Mbuji-Mayi, misoko ya ku Lubao, misoko ya ku Sankuru. Nganu amenye ne ndongamu eu udi bua Kasayi ketu konso kanene, umvuayi dina ditudi bamuinyike ne, Kuetu kakujiminyi.